Kāore te Rōpū Tōrangapū Māori i āta whai i ngā hātepe tika hei tohu i tō rātou tangata ki te tūru o Hauraki-Waikato mō te kōwhiringa pōti o te motu a tērā tau. He mea matapaki tēnei whakapae i te rangi nei i roto i te Kōti Teitei o Kirikiriroa. I reira tā mātou kaikawe kōrero a Maiki Sherman, nō reira me tahuri ake tātou ki a ia ināianei mō ngā whakamārama. Maiki. Scotty, neke atu i te 30 tāngata i tae mai ki te Kōti Teitei i te rā nei, katoa o rātou he mema, he kaitautoko rānei i te Pāti Māori. Nā, ehara i te mea kei te tuki rae ki te rae ngā taha e rua, engari he tautohe tēnei i toko ake i te mānukanuka a ētahi ki ngā mahi whakahaere a te pāti. Nā wai tēnei take i hari ki te kōti? Nā Mamae Tākerei, ko ia tētahi o ngā mema pūmau o te rōpū, ā, ko ia te kaiwhakapae matua i tēnei take, nā, ko Alex Hope tana rōia. Heoi, i reira hoki a Angeline Greensill, ā, ko ia te kaiwhakataetae o mua mō tēnei rohe, anā, kua puta kē i a ia āna whakahē i mua ki ngā mahi a te pāti. Ko wai ngā māngai o te Rōpū Torangapū Māori, Maiki? Ko Bruce Mātaki, ko ia te kaiwhakataetae matua mō tēnei rohe mō te Pāti Māori te kaikōrero matua. Ana, i reira hoki a Pem Bird, ko ia te perehetini hou o te pāti. Heoi, kāore i kitea a Whatarangi Winiata, te perehetini o mua o te pāti, tētahi rānei o ngā kaitōrangapū o te wā, ki reira, Scotty. He aha te tino hiahia o te hunga whakahē? He nui ngā whakahē a Mamae Tākerei mā ki ngā mahi whakahaere a te pāti, tae rawa ki ngā mahi tiaki i te rēhita mō ngā ingoa o ngā mema o te pāti. Heoi, he uaua te whai i ngā āhuatanga katoa, nā te mea he nui ngā take iti o roto i tēnei kaupapa. Heoi, me kī i te mutunga iho ko te whakahē i te tika, i te mana rānei o te tangata ki te tautoko i tētahi o ngā kaitono e tū ana hei kaiwhakataetae. Nā, i kōrero ahau ki a Bruce Mātaki, kāore ia i pīrangi ki te kōrero ki a mātou i tēnei wā, heoi i kōrero hoki au ki a Mamae Tākerei, anei tāna. Ko tāku e whai nei, kia hoki anō te kaupapa nei ki tōna taumata, ki roto i te rohe, kia tika te whāwhā o te taonga. Kī ai te kōrero i tētehi o māua, Nā te tamariki ka hē te kaupapa nei. Ko taku wero ki a rātou, i whea koutou ngā kaumātua o te tōrangapū Māori Pāti, nē? Ko tāku mō tēnei kaupapa i te kōti nei, kia kitea ka rere te wairua o te kaupapa nei ki whea. Mā te kaiwhakawā hei whakatau tōna āhuatanga me tōna ara. Koirā kē. Maiki, i kōrero a Mamae mō te whakatau, hei āhea te whakatau puta mai ai? Ko te hiahia a te kaiwhakawā kia mutu rawa ngā kōrero katoa, ā, hei te ahiahi nei, engari, ā, ko te āhua nei mā te wā tātou e kite āhea tana whakatau puta ai, Scotty. Ka rawe Maiki, tēnā koe mō ēnā whakamārama.